Ka beutôi, nyang keuh nyang harapan kamoe. Awak droeneuh inan nyang na i luwa, inan kamoe cit han trok meujak, kamoe pane na, awak cah drien, awak peugah jambu, awak jaga drien, nyang pula-pula drien nyoe jih mita yum boh drien jih urusan awak droeneuh. Ka, pane tanya meunan. Meuseu hana boh drien, peue that na peubloe teuma boh drien. Hana. Kamoe ka meunurot nyan inoe, ka meunurot ureueng meu'en yum drien kan. Jadi dia jak keunan. Memang ka hinan dasar. Kamoe pane na ureueng si Berkah Gulam nyang keu ureueng Aceh, nyang keu ureueng tuha-tuha awai. Tetapi hanjeuet cit meunan aduen meutuwah, syedara meutuwah, ureueng chik lôn. Kiban hanjeuet? Neudeungoe lôn peugah bacut. Sapeue, ya, meuseu bi that-that aktif that i luwa nanggroe, hayeue that i luwa nanggroe. Meuseu ureueng droe di dalam, nyoe meu'ah Panglima beuh, lôn peugah lagèe na. Meuseu ureueng droe dalam nanggroe mantong tundok, mantong patuh ngon undang-undang nyang ipeuna lé Indonesia, nyoe hana yum su kamoe. Meunan cit teubalek jih. Meuseu ureueng-ureueng kamoe hana sapeue-sapeue pih inoe gadoh, peue kheun basa gasa jih kan, peue-peue nyang neukheun teuk bagi ureueng hana keunong, lôn han keunong lôn karena lôn na lôn useuha. Jadi, hai kab cit, maka jih wali ka geuteumiké lagèe nyan. Memang beutôi wali teumiké. Geuteubiet ureueng luwa jih geupeuluka jalur, peue kheun PBB atau UN untuk diba ureueng-ureueng Aceh, hai nyang tem meudang kon iba mudah-mudah. Na nyang 4 thon payah duek peunjara, soe tem duek ureueng nyoe. Hana meusoe-soe, karena lôn teupeue watèe idrop lôn 200 droe leubeh ureueng idrop, nyang ék meudang cuman lapan droe. Teumasok lôn sidroe. Kon mudah theun jak duek peunjara, theun boh leumo beusoe, peue kheun kayèe nyan ladôm pike ureueng, iba u luwa nyan lagèe tanyoe ék kapai keudroe, bloe tiket jak aju, kon. Theun trom, theun jamok, theun pijet lam kem, macam-macam. Hai meutu ureueng ka lheueh pernah tamong lam kem ka geuteu'oh kiban kem Malaya. Jadi kon barang mudah. Inti jih nyoe keu nyoe ureueng-ureueng theun ék theun phét, ibalah u luwa nanggroe. Nyang taharap suaka politik nyoe mandum aktif. Watèe tapeugah aktif hana meusti geudong ikeue geupeugah haba. Hana meusti geuteunak Indonesia nyan, hana meusti geuteunak Belanda nyan. Aktif le macam. Geusapot dana. Ha? Tapi nyang taharap that mandum-mandum nanggroe seperti jih beuna meugerak. Peue poin nyang jeuet neugunakan di bansa lôn nyang na inan, droeneuh pribadi, nyang jeuet meupeubuet inoe lam nanggroe nyang na poin droeneuh beugerak i luwa? Kiban? Nan mantong bak lôn. Jroh, maso that teumanyong. Nyoe seubeutôi jih leubeh peunteng. Nah, nyoe lakèe meu'ah kon bunoe hana peunteng, ha, peureulèe teuh tateupeue kan. Meuseu lôn pike, nyoe jeuet lôn kirém rot WA, meuseu lôn peugah jai that-that teuh. Bacut kureueng 200 boh cara jeuet tapeulaku untuk tatuntut merdeka atawa lam basa laén meuwoe daulat ateueh bumoe Aceh dilindong lé huköm internasional. Leumbôi WA lôn bak pang na, atawa lôn tag hinoe. Sabab le that nyan, jadi payah takirém nyan baca-baca. Awaknyan tabahai teuk enteuk, nyang toh saboh keuneuk peubuet. Nyan saban-saban rasa miké, ka teuntèe, peureulèe meunantu bacut dari hinoe ka meunan. 45347703. Ya, dan taharap bak mandum masa Aceh beugeubantu, ka teuntèe lôn yakin lôn, hai meuseu pang na lah keumampuan bacut. Nyang laén hana turi dum na keumampuan. Meuseu ureueng laén kadang, meuseu tapeugah lam gampông. Meuseu tapeugah pakat jak bak si, meuhana moto pre, hana ngon geujak ladôm kan. Ha, jadi peureulèe meunantu biaya, pikeran, le that-that nyang jeuet tapeulaku. Nyang ka beutôi dari phon meunoe peue, revolusi, arti jih taubah sistem, taubah Aceh dari provinsi beujeuet keu Aceh saboh nanggroe. Cara jih kiban, ka teuntèe lôn kalon peureulèe aktif aksi-aksi non kekerasan. Ya, meunan lé seulapeh, memang kurang tepat jeuet neutanyong lom. Terima kasih. Meunoe jeuet gurèe, kukoh ju gurèe, kan jadi jimuphom rengok gurèe. Meuseu bunoe na neutanyong oleh ureueng droeneuh. Cuman hon-hon laén nyang kiban. Meunyoe bak lôn, bak lôn teuh meunoe aju, memang lôn kon nak peugah leumo droe göt. Meunoe, meunyoe hon-hon laén nyang lôn teupeue hana geupeubuet keu peujuangan, hana kukalon di lôn uroe nyoe sampoe uroe nyoe di dalam, nyang na ureuëng di dalam ataupun di luwa tadi hana geupeubuet keu peujuangan, hana pernah geutamong bak kantô PBB, gasurat-surat masalah Aceh Merdeka gohlom na. Tapi hon kamoe nyoe ASMS nyoe na peubuet. Di luwa na peubuet, di dalam na peubuet. Meunyoe na hon nyang na deungoe na beungéh, telepon. Telepon lôn ajak komunikasi. Dan kamoe meupeugöt tiep-tiep kamoe meupeugöt hon, acara-acara hon na meuundang hon-hon laén, tapi han tem jak. Nyang ban maka meunyoe nyang toh nyang beutôi hon, hon kamoe seutôt. Ya. Timang wah. Nyoe ka kupeugah kadang-kadang beurokon le meusom-som nyoe han jeuet peugah, tapi malam nyoe karena Pak Ketua lôn ka na, nyoe ka meupeugah. Tho-tho dalam. Lôn ulée teuntra nyang na di Aceh, di nanggroe Aceh. Oh, peue keuh mandum teuk meunyoe peubuet atas nama ASMS nyan, lôn yue kon meunyoe hana nyang dikomunikasi ngon lôn, ngon Ku Hanif nyan, idrop tanggong keudroe. Ya. Nyan ban tiep nyang lôn neupeubuet, na kujak lôn, baru na girang na roh lôn. Meunyoe hana kujak lôn, berarti nyan hana roh. Bapak mantong neupeubuet lôn teutap kujak ata nyan, nyang na di Aceh. Di luwa dek kamoe na komunikasi rot laén. Nyang meunan gurée ya?